À Nosy-Be, les vieux pêcheurs racontent une histoire qui vous glace le sang. Ils disent qu'un Lolorano, un esprit de l'eau, compte les bateaux chaque nuit. Et si jamais le compte n'est pas bon, s'il en manque un, il vient chercher une âme pour le remplacer. Tojo, lui, n'y croyait pas. À 17 ans, il se sentait invincible. Il disait que c'était des histoires de vieux pour faire peur aux enfants. Alors, ce soir-là, il a décidé de sortir pêcher. Seul. Le ciel était sans lune, la mer noire comme de l'huile. Le bruit de son petit moteur s'estompait en s'éloignant du village. Et bientôt, les lumières de la côte ont disparu. Il n'y avait plus que le clapotis de l'eau contre sa pirogue et l'odeur du poisson. Une fois au large, un silence total est tombé. Brusquement. Plus un souffle de vent, plus un bruit d'insectes, juste le doux tapotement de l'eau contre la coque. Tojo a lancé ses filets, comme des centaines de fois auparavant. Mais quand il a commencé à les remonter, ils étaient lourds. Anormalement lourds. Il a d'abord pensé à une prise exceptionnelle, le genre de prise qui ferait de lui un héros au village. Il a tiré de toutes ses forces, ses mains brûlées par la corde humide et salée. La sueur perlait sur son front tandis qu'il se battait contre le poids mort au bout de sa ligne. Et puis, quelque chose a percé la surface sombre. Ce n'était pas un poisson. C'était une touffe de cheveux noirs, longs et emmêlés. Lentement, un visage est apparu. Le visage d'une femme, les yeux grands ouverts, gonflés d'eau de mer, le fixant sans jamais scier. Sa bouche s'est ouverte, laissant échapper un filet de eau salée et un murmure qui a traversé le silence de la nuit. Tsi, Ampi, Irei. Il en manque un. La pirogue s'est mise à tanguer violemment, comme si une tempête s'était levée, mais il n'y avait toujours pas de vent. Une main glaciale, sortie des profondeurs, a attrapé sa cheville. Tojo a hurlé. Un cri que personne n'a entendu, avant de basculer par-dessus bord, dans l'obscurité totale. Le lendemain matin, sa pirogue a été retrouvée. Elle était là, près du rivage, parfaitement attachée. À l'intérieur, on a découvert des traces de pas mouillés, des empreintes qui allèrent du bord de la pirogue jusqu'au sable de la plage. Mais aucune trace ne retournait vers la mer. Depuis ce jour, quand la nuit tombe sur Nosy-Be, certains disent entendre une voix venue des profondeurs, une voix qui compte les bateaux. Encore et encore, espérant que le conte soit juste. Si tu veux découvrir d'autres Tantara Gasimampata Otra, ces contes malgaches qui vous empêchent de dormir, abonne-toi.